Dothlennak kan vun tuah tikah hi a checking hi tuah hi a tam ngaingai i thawk ah cu ralhrang hi kan do i si sinain rei vivo tikah ralhrang do loin kanmah le kanmah zongah dohnak phunphun tla kha a ra suak i a duh um lo zat ngaingai i tuini tiangah kei hi personal in minung ka do dah lo i policy ka do i ka rel ringring theu amah a min ong hlaing tla la ka do mi si lo a policy ka duh lo mi ka do mi a si ti ka rel ringring theu i tu khala kan Lairam sung lala khala minung kan do lo i thil dik lo a tuahtu policy dik lo a tuahtu cu kan do ding ti ka rak rel theumi ka si. Tu khala hi personal in Pu Zing Cung maw Pu Solomon maw lo le Pu Thet Ni maw lo le a dangdang zo ve kal kha personal in lo le Puite lala maw personal i domi kha ka nei lo ka ti ding maw ka rak rel sual pang kha si le keimah cun cu vek kha ka nei lo i policy kan domi kha a si. I tu khala kha hrekkhat hrangah cun cui policy kan vun do tikah pawlkom min vun sal maw minung min maw vun sal tete kha um i sinain cumi sin a ra salmi kha personal kha a rung rero i personal checking in tuah tikah kha dik lo zati personal checking in tuahmi kha tampi um zet ko i thil tampi ahcun zianghman kha poi ka ti lem lo i an duh duh an rel pei cu tiah ka ruat theu ko nain tu lai i khimi lo thei lo i ka sung le khat pawl le ka cousin lam khi America nih um ka cousin lam pawl tiang i an ngai maw mi thil tete kha malten run sim ta sela cumi ah ka tong a luan pang khal selen ngai thiam mu la asan cu himi thu hla thon paper ro ka cu sum le pai thu hla bia kha va tel tikah cu sum le pai thu hla cu poimawh zat mi thil a si ruangah kha si i khimi in thei ko ding i thong hlei kum kula election rak lut dah mi ka si. Election ka lut lai khala party rinsan i rak lut mi kha si lo i keimah ten pati pu khala i election rak lut mi ka si timi te kha hmaisa bik ah in theih sak seh la i a thupi lem lo tuk ve ke cangmi in buaipi mi pakhat nak ah vun rel bang ta sela cucu yang mi a si ti la cu hin to ka bun mi ka zungbun hi si duh ai na rak tum deuh si ding sui zungbun si tikah yang tin ha hi pa hi dothlennak a tuah i sui zungbun a bun thei ti kha si i kei kha kawhlan dothlennak ka tuah hlan ihsin election rak lut dan mi ka si tikah election ka lut lai i ka dat pun pawl kha um ding rak zawau la ka kut ah zungbun ka rak bun maw timi te cule cumi hlan ah tla kha election ka lu lai dinhmun cungcang ah khan khimi hla ti vek tla kha ka rak sak i nan hmu ko ding ka kut pahnih ah zungbun ka bun i hi lam ah diamond zungbun ka bun i hi lam ah sui zungbun ka bun mi kha a si i asan cu sum kha khawl a ṭul tikah sum khawlnak ah a ṭha thotho a si tiah kan nu in duhsaknak he in bunmi kha a si. Sinain khimi Yuikau puai kan lut ah khan paisa kha covid thawn har ruangah case kha har remcang lo ruangah ka diamond cu kan zuar ta i election ah khan cun diamond zungbun ka nei nawn lo i ti vek kha a si. Sinain kan nu in yang kha lo le himi cu a hmat ria kan yang vek ke harsa na nei kha le khon hihi cu zuar hlah maw in ti ruangah ka zuar lo i tuini tiang ka bun hno mi kha a si. I rel duhmi cu hihi ṭawlhai i ka tuah i ka ngahmi si lo timi te kha a thupi lo tuk nain hrekkhat hrangah hi ti mei sela keimah ka cousin rori in kha ka first cousin rori in rak sut i khai zungbun cu na hlit mei thei lo maw in ti ka hlit thei ko hi zungbun hlit cu ol te ko sinain a ṭulnak ka thei lo asan cu a cuti mipi rel ṭih ruang i thudik hman ding ngam lo i ziang ti ding hypocrite ka ti mei maw i nai ngai i tuah kha kei ka duh zong si lo kei ka nei ngai rengreng a shi ku a shi dai a si cu si vek a si lo cu si lo vek mai sinak ai hnak ai lang that mai diknak ai hnak ai ding that vek kha ka tuah tumi kha si chuang lo kei kei ka nei ngai fe pi dan cu a si dan vek vek kan kan fe ding i cumi ah kan duh si le mipi nin hril ding i a tlak lo ti len hril lo ding ka rak ti theo mi kha si thong nu kum 20 lai hmanh ah kha Lal Than Cawng cu a puar tuk in rak ti a san cu a hi ka sinak te si ka lo bung tum lo in duh le in vote au la in duh lo le cun vote hlah u sum khat rual ti si men ah cun in vote hlah u maw ram le miphun hrangah ka tangkai ding ti nan ruah ruangah in vote u maw ti feh pawl kha ka si cu ruangah atu i mipi thauh khan ding duh ruang i mai neih cia mi zungbun dothlennak hlan pi khal i rak neih zomi zungbun tiang hon li ti farah tuk vek le zonzai tuk vek i lang i khotpiah tawngsa kha kei ka thiam lo cu ruangah yang ti tha hi bun ringring thotho mi ka si ti thei duh ngai pawl cun ka dunglam background kha rak zoh salu la dothlennak hlan i ka dak pawl ka video pawl kha rak zoh salu la hi cu um cia ringring mi kha si i cule malte ka vun rel vet ding i kanmah kan Chinmi lala kan Falam mi le sa lala hmanh in do lo do lo ti ruahnak kha um theo ruangah tu i lei le ti ka inn ka ti ke cu ti ka inn khi a mawi zet ko a san cu mawi ding i ka sak mi si sinain tu lai san i kan relmi RC kan ti i RC ka hmang lo a san cu paisa kha tampi ka nei nawn cuang lo. Dothlennak ka tuah hlan ah yui ko puai ka lut i paisa tampi ka cem ka sung paisa hman ka ngah bet lo. Lai ah dothlennak kan run tuah tikah a min ah cu Rangoon ah inn le lo te ka nei i motor te ka nei tikah Min Aung Hlaing kha tu i kan Lai hra vek thotho kha si mu. Mi inn laksak le mi inn ursak te vek chikpik te kha hman hoi hi tikah ka inn vek kha in chikpik sak pang ding ti pha kha ka zuar dai i inn kan zuar i ka Rangoon i ka motor khal kha mong tu um nawn lo ruangah Lai Laitlang in hman theih le si lo cu car a si tikah cu a niam tuk cu ka zuar i inn le motor nei lo dinhmun kha ka si thlang tikah dothlennak ka hram lakah ka um ringring tikah mi inn ah inn sang in mi inn ah mikhual in kan um ringring i ah remcang zik lo e tiah kha inn hmuante khuatlang in in pek tikah kei nih kha civil kan si thlang tikah inn ka sak i ka rak umnak kha a si. Hi pawlkom ta si lo, keimah private ta si. Paisa khal keimah private paisa si. Cule ti mei sehla kan pawlkom dinhmun ah tla kha vice ti vekin paisa tampi an tham thei lo. Paisa thamtu hi kan post AGS ti vekin paisa tampi an duh i tham theimi dinhmun kha kan si lo kan pawlkom ah. Sinan thalai baro kha cu kan tham thei lo tham thei lo cu ret that ko sela. Hrekhat in yuika puai yaha to hla yi hlan ah hma cumi si to hla yi hnu ah cumi si bagya ti kha a ra tikah to hla yi hlan ah kei hi Rangoon i rak seilian inn le lo nei ka si i Falam pawlpi mino i hruaitu dinhmun ka si. Cucu pawl dan takah ka uar mi le ka uang mi si loin ka sinak ka run sim duhmi si cu Farise ka si a ti vek phun in dothlennak ka tuah hlan i ka dinhmun kha mi zaangfah cop le mi bawmh cop dinhmun kha ka si lo. Ram le miphun a bik takin ka miphun ka bawm thei pei maw ti ruahsannak thawn keimah i personal phaisa thawn yuikau puai rak lut dahmi dinhmun kha ka si. I cumi ah ka inn le ka motor pawl ka zuar tikah ka neihmi paisa kha dothlennak ah cu paisa kan hei tuk cu kan vai tiang in paisa cem i duh vekin le mipi in in bawm thlu thei lo. Mipi in in bawm kan timi cu i ralkap hrangah in bawm i kan mai personal hrangah an bawm lo. I kan va feh tikah luhmu i tuah rak ṭul thotho, mi in bawmhnak in rak dil thotho, a hlu in rak dil, ralkap pawl in muhphu in rak dil tikah paisa kha neih cawk kha si lo i kan mai kan neihmi excite ke hmang rero kha si. Cule a cang le cu rawl thaw kan rak duh ve ti KFC kha kan duh ve. KFC kan lei tikah pawlkom paisa thawn KFC lei nga lo cu mai paisa thawn kha lei ṭul tikah ah hi ka paisa cam hlan ah hi yang kha lo le inn le lo te tal ka umnak hmun ah ka ser ve lo cun tiah inn ka sermi kha a si. Cule inn ka ser tik khala kha khatawk ah reipi um in khatawk ah ayu ka thuk ding ti kha si lo i dothlennak sung te um theinak ding ah ti si. Ralkap ka ṭuan sung hmah kha ka zonzai tuk, ka rethei tuk, ka harsa tuk. I Rangoon i a kum tel kum 20 zik te rak um tu pa in khat hnih thum te ram ka um tikah zonzai tuk ruangah malte nuam deuh mi asan cu dothlennak kan tuah cu yang tik lai khala thi thei ringring dinhmun kha kan si tikah kan thih hlan te ah tettong tetta te um thei ding in tiin ka inn kha kum reipi daih ding in ka sak lo. Zanthing ban si. Kanmah Lairam ṭong kan hmang si nan kat te si. Zoh salu dap kha zoh salu nan kat thawn ka sak. Cule thlah lang si ka ben. Khi a hnget khomi inn ka tuah lo. A relax mi bang caan te i colh hahdamnak ding te i ka tuahmi te si. Tidai bualnak ding te tla ka tuah. I cuti i khema i private inn kha tu ah cu i sene pawl in an duhduh in luahlannak an hmang thlang i tu kha pawl khat le pawl khat karlak i buainak thu kha si. I malong te tu tla hi ka ruat rero i zoh tla ka zoh rero hai hitin maw personal thil kan ti siat so sak ding. Pawlkom sakhan in ursak, pawlkom thilri in longsak. Okay, pawlkom le pawlkom a buaimi si. Sinan personal belonging tiang tiang hi hitin maw kan ti awk sak ding. Tuah CNF kan unau pawl tla siseh, Hualngo ram hruaitu pawl tla siseh, nanmah personal in nan nei ṭheh ve. Thilri nan nei ve ding, motor tla nan nei thei, bike tla nan nei thei. Tahchunhnak ah ral hi do awk in sung bang ta sela te, nan mai personal bike tiang, nan inn tiang kan long a ṭheh ding maw? Nan ruat sal pei. CNF hruaitu pawl ta ṭha ten ruat sal u. Thaka ka personal inn si. A sung i thilri pawl hmuah tla sen au ta si lo. Keimai ta ṭheh si. Tauhkham pawl, bizu pawl, ihkhun pawl, puan pawl a zaten keimai ta ṭheh si. Kai ka personal solar pawl tiang ka ta si, battery tla ka ta si. Nan lak ṭheh ti ka thei ko. Keimah chuine sa thawn ka rak hawlmi, tama aziwa thawn ka rak hawlmi ka inn le ka lo le ka thilri pawl hi hitin maw in longsak ding. Pawlkom pakhat le pakhat karlak ah nanmah cu unau kan si i meithal thawn hmanh kan kap siang lo i lungto thawn kan deng nan hei ti hi cucu ka inn le ka lo pawl te ziangah khakha nan lak, ziangah ka inn ah nan um, ziangah ka inn thilri pawl nan lak. Cule ka kan mai kan nau le pakhat kan rualpi pakhat i kan ṭuanpi pakhat i motor nan lak ti tla ka thei. Anmah i personally an dothlengnak hlan i an neih ciami sumpai te thawn an rak leimi an thil le an ri an inn le an lo pawl hi hitin maw kan ti sawk ding timi cu ruah ding cu tampi um zet i si kha cu thuhni ah cang sela. Pakhatnak ah kha inn le lo kha keimah sumsuak i ka nu hmanh in a tuar cawk lo i ka rel pei maw hi ka fapa hrangah a ti a lawma me ka ti, ka rel duh hlah ka ti, ka kham deuh yang kha lo le ka nu a lar ka phang cu si lo nain khimi lehlam pawl kha mi sen hmang tuk tikah khan an se ciamco le tuar thei lo pang ning tiah ka ruat i keimah chawn hi se khan in ka run rel la la son mai pei ka ti, ka run rel mi si i hi ka nei le ka sia cu tampi cu si lo e, million pi cu kan si lo, millionaire cu kan si lo, sinain khai Laitlang i khami inn pakhat sak thei lo ding khop khop i dinhmun sia cu ka si lo si timi cu ran kan i um dah tu kan sungkhat rualpi unau pawl in an thei ko ding. Falam pawlpi mino i mino hruaitu ka rak si i MCC kan timi ma Council of Churches mino i mino hruaitu president chairperson ka rak si dah i an thei ko ziang ha ka dinhmun timi cu election lai dinhmun khal in an thei ko ding i curuangah khai inn kha pawlkom paisa hmang i sakmi inn a si lo i keimah khal kha dothlengnak hlan i ka dinhmun le dothlengnak hnu i ka dinhmun vun zoh i ka len ciamconak le khi ka ropi ciamco betnak zianghman um lo timi te kha hihi keimah in rak dinpitu hrang khal ah siseh, himi te hi in sut siang lo tu pawl an um ding i theih cak zat um ding ruangah hi ka run relnak siseh la, cumi pha ah cui kei personally ka neihmi pawlkom ta a si lomi bulpak ta hi unau kan si ti awtu pawl hin hitin maw kan ti awk sak ding? Minung cu thinlung thinna thei kan si, phuba samo thei kan si. Pawlkom pakhat le pakhat phuba kan samawk mi cu yang ti tha, sakhan pakhat le pakhat kan ur sakawk sakhan cu yang ti tha, sinan bulpak in kan nei awk kan neih mi tiang tiang hi kan siat suah awk sak ding in kan long awk sak theh ding maw timi te kha tu i CNF CNA lam hruaitu pawl le Hualngo CDF HPO hruaitu pawl malte ka lo run remind duh. Neihmi nan nei ve cio hai ko ding, personal neihmi nan nei ve cio hai ko ding. Minung ti cu a hleh cia a tet cia a neihmi ti cu um ringring ko ding, kan cak ringring lo ding. Cumi te kha kan par i personally thil a thleng dingmi kha kan ruah tu timi te kha ka run sim pha deuh si. Lungawi.